FM News Live Report. Idol Dennis, please come in. Agatol tuloy, tiya kami paay, tiya tulong pinansyal, tiya provincial government of Ilocos Norte, nagdugong sektor, iti pero provincial Ilocos Norte. Iti ngay nga kalman, may payan, iti tulong pinansyal, iti kutsero, umabot iti 2,500 pesos para po lang iti food box sa Vigos Kamitin, karamang kan, iti delivery riders naman, ito nga programa, kit babayan, iti subsidy, ipapaay, iti provincial government, babayan kini Governor Marcilia Areta Marcos Impagana, na dagitiket masakon iti parangted, iti tulong na konseptulan, dagitol, daputan medyo narigat iti kasada, ano po nagtrabaho iti konsalitaan, daputan modernon, nga transportasyon iti bukod tayong lugar. Pagdadan dito, impadaw na pa iti kunagyaman, iti serbisyo kay Domini, kaputan mo sa puting at pagyamanan, sa labas ng dakyan, iti papahay na tulong, iti provincial government of Ilocos Norte. Malagit na ikaya kalabes, kit ado dito ni papahay na tulong financial, iti provincial government, bagayan pa lang, iti suportar, iti national government. Sabi ito na, in pakamumet, Minister Jane Rancillo, Executive Officer 4, iti Ilocos Norte Metro Council, ng Block 10, iti 124, dari iti yapo, dari riders, yan ang itamin, iti opisida, para sa lang, para ito parang iti tulong pinansyal, yung panamnama, iti PGIN, natutuloy iti rastro programa, para sa lang, iti sa panagbiag, dito nini, iti probinsya, iti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Kata, Aramen.